Makan-makan usah lihat bawah. Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum. Kembali lagi kita di channel YouTube Cahaya Tani Dewi. Oke teman-teman, hari ini Dewi mau bikin kue lagi di pondok. Ini Dewi mau bikin kue talam ubi karena ubinya banyak ya. Kita bikin talam ubi aja hari ini. Seperti biasa, Dewi itu suka ngemil, jadi kita harus bikin kue. Ini aku lagi siapkan santannya ya. Santan. Ini santannya 500 ml ya teman-teman. Nanti resepnya ada Dewi tulis nanti ya. Oke teman-teman, ini udah ditimbang ya, udah sama rata. Ini akan kita kasih warna. Ini nama kue. Ini Dewi buat untuk atasnya lapisan kue ya buat. Tuh ya. Mat
Ya, Muhammad Bobo. Ini teman-teman, bulu si momot ini kalau nggak digunting dia itu kotor di bagian sini. Ini sebulan sekali Dewi gunting, bulunya tuh panjang, jadi kalau nggak dibuang itu dia kuning. Biar ganteng ya. Bulunya kepanjangan. Kena sungut nanti. Panjang banget bulunya. Naik, naik sini. Saya, basah bulu. Naik, naik. Takut mah, di mama marah.
kan teman-teman, karena Dewi punya loyang besar, cuma dandangnya itu kecil. Ini kita pakai secukupnya aja. Tebal nanti kuenya. Mamat minum. Haus mah. Haus ya. Tuh mau hujan tuh. Lebat hujannya. Baru aja mupuk. Kita lagi menyemprot. Hujannya lebat kayak gitu. Ini masih panas banget teman-teman. Cuma udah nggak sabar mau makan. Kelamaan kalau nunggu.
Udah?